Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu pali good news imene pongo umene udalipo pakati pa Tanzania ndi Malawi ukuoneka zoti wafika kumapeto. Chifukwa chonena kuti panopa kunali nthuzi wokambirana zimene zinachitika. Tikudziwa kale kuti tikakutengerani mbuyo pang'ono pa 13 of March Vitor Mbiko Mumba amene ali Minister of Trade ndithu anayika ndithu chiletso ku katundu wa Tanzania kuti asaloweso mu dziko la Malawi, especially katundu wake osati ali NCI koma katundu wake ndithu wa zakumunda za ulimi, nthochi, mbatatesi, anyezi zina ndi zina. Tinaonanso ndithu magalimoto ndithu ali pa border yolowera ku dziko la Malawi, anthochi zikuonongeka kumene kuko. Komabe anyway muli mosemo nawonso a dziko la Tanzania analusa nawonso nkunena kuti yayi this is not fair. Iwonso anabana makamaka katundu wa Malawi kuti alowe mu Tanzania kuti akagulitsidwe. Anyway panali nkhani zosiyanasiyana zimene even ineso personally ndinayankhulapo kuti anyway decision yanuyo at least kozakhala ili ndi benefit ku dziko la Malawi, koma ndiye kuti sikupereka ubwino ku dziko linalo. Nangasi nawonso afuna apangenso business international trade, right? Nangasi ayese amene atenge katundu timatenga katundu vaisa kujonze kuvaisa kuti kukatenga kujonze kubwesa ku Malawi, nde pamakhala zosiyanasiyana ngati pa dziko lapansi international trade ndiyo yofunika kwambiri. Ndiyebe komabe izo zinthu choncho panaoneka kuti pali mpungupungu kwambiri umene unachitika pa nkhani zimene zizi. Koma Nancy Tembo amene ali MP komanso Minister of Foreign Affairs analumikizana makamaka ndi Mahmoud Thabit Kombo ndi MP komanso Minister of Foreign Affairs ku dziko lija la Republic of Tanzania, ndi anapita ku Dodoma Tanzania kumene kunitu wakhala pasi ndi kumakambirana kuti akuluakulu tipange chani makamaka sensi kuti makamaka tikonzenso ubale, chifukwa chigamulo chimene chinatuluka chimene anatulusa Vitor Mbiko Mumba okay chinali bwinobwino komano sichinapange consider ubale umene ulipo. Nkhaniyo itokhala kuti ndiyoona komano iweyo mmene wayipangira hando ikozakhala kuti penapakenso sikupanga respect ubale umene ulipo, right? Nzako ukafuna kumuuza nkhani, ukafuna kumuuza china chakeso kaya kumusiyisa chinthu ndi munthu amene sali nzako, zimakhala zosiyana. Afrende muona banja dilichota tuwenera akhala ina ngoti ase usabweresa ase basi ndikufuna, right? Tanzania imapanga play big role kwambiri ku Malawi. Tanzania yakhala ikuthandiza Malawi. Even entire Cyclone Freddy Tanzania ndimene ndege zake bwera ku Malawi ukathandiza anthu okhuzidwa mu ngozi zimene zijazo. Ubale umene ujawo ndi waukulu kwambiri, ndi anthu ochepa amene angapange zimene zijazo. Mutha kuonanso kuti even Malemu Dr. Sausi Chilima zinapeza kuona kuti okay tisanafike so kwa male kuti Zambia inanyamula thupi la Malemu Sausi Chilima kuchoka ku Nzuzu kuchikangawo kuchopita nawo ku Lilongwe mzowa ndege cha sinali ya ku Malawi yayi maubala amene aja ukhaukha amenewo. Komanso before that ndege ja itasowa choyambirira dziko la Malawi limapanga contact, limayimbira mafoni anthu maiko amene anali around, right? Anayimbira Tanzania, anayimbira Zambia, anayimbira dali kumene kusimene kwa ndege yathu. That means maneba kumawasamala maneba, kumawapatsa moni maneba kuti muli bwanji maneba. Komano zipembe japo zinaoneka zoti it looked like unethical, kupanda chikhalidwe ndithu immoral. Ndebe panopa Nancy Tembo Minister of Foreign Affairs anapita kumene kuchako ananso kuti ayi izi tisiyeka za nkhondo zokanganazi tipite kumatika kambetsana tikaone kuti tipanga bwanji. Ndiye kumene kuchako sopano agwirizana kuona kuti akuluakulu tiyeni basi tichotse mabani athuwa. Ndiye moti panopa no more ban katundu kulowa kutuluka Tanzania, Malawi, basi zinthu zijazo ndoti palibenso vuto lililonse zizichitika ndithu. This is actually great news chifukwa chonena kuti mungakhale bwanji ino popanda maneba. Iniyo muzingopanga benefit kuchoka pa maneba
maneba asapange nawo benefit zimene zotheka zimenezo. By the way, mutasa kubanga I don't know kuti zimayenda bwanji komano panaliso kanphekesa kuti tinthochi timasowaso kwambiri ku Malawi. Tinthochi sizimaoneka yayi nthochi zimene ku Tanzania nthochi tikulibe toyema kuti makuti you see something like that. No, I don't know kuti zimakhala bwanji komano guys, this is actually great news and I'm really happy kuti Malawi finally has successfully lifted up the ban yachotsa bani komanso Tanzania so yachotsaso bani kuti makamaka zonsezi ziziyenda limodzi. Nde mmene takuzani kuti nkhani imeneyi inachitikira ku komweko ku chano ku Dodoma ku Tanzania konko anathokozanso makamaka ndi hospitality kuwalandira kumanalandira ngati alendo. Yes, analandidwa kwambiri, analandidwa meneko. Actually it's a great news, very great, so beautiful. Look at Trump. Anyway guys, thank you so much. Nkhani ina ndikuzeni inali ndi nkhani yokuza ndi Zelensky anakomana ndi Trump makachibisira kumene kujako mmaziwa payamba atabwera anachititsa manyazi kwambiri. Payamba Trump anachititsa manyazi kwambiri Zelensky and anamushawira pagulu and it was like a drama, right? I think maybe video sitting part perege due to copyright issues koma anthu ina ngati drama choncho amamuza kuti ndimvetsere ineyo iweyo ndimvetsere you don't understand. I understand. No, Zelensky, you don't understand, please. Actually zinakhala choncho komano this time anakomana ma private kuseri nde agwirizana kuona kuti Zelensky wapereka ndithu mgodi ogolide kwa America kuti mgodi uwu ndi wanu muthaso kutani muthakumakumba golide. Mazo Zelensky is not giving up. Nde wapereka mgodi umenewo kwa Trump kuti athakumakumba kwa golide. That means pali sobano deal pakati pa America ndi Ukraine. Therefore zimene zipezeke kuona kuti apa sobano uyu Trump uyu asamuka kuku akhala ngati kuti ali mbali ya Ukraine sobano. Nde pano pakuona khala kukambirana kwenikweni ndi Russia kuti Russia ija makamaka isiye like nkhondo isamachitika nangasi akhala ngati akwapangilaso madera amene so Russia inalanda asamene kuja kuli mchere kwambiri. Ndiyebe nkhani zina ndi zimene zozo. Anyway, I think sindifuna video tale kwambiri nkhani zina tizibweretsa papa zokhuzana ndi moto whatsoever blah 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 zina ndi zina. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Malawian Camera.